Vamos iniciando la caminata para la cascada. A ver, ahí está. Cascada de las Pilas. Sí. ¿Mira las orquídeas? No. ¿Y eso fue cuando cae el agua fondo? Sí, algo bonito. Ya. Perdón, 3 metros. Más. Esto no es orquídea, ¿va? No sé. Ah, lo que sí están es cosas de agua. Bueno, aquí están las cascadas de las Pilas. Y llegamos. ¡Pepa! ¡Pepa! Sí.